Halo guys, kembali lagi di channel Gerai Sehat. Andong atau hanjuang merupakan tanaman yang sering kita jumpai di sekitar rumah. Tanaman ini biasanya dijadikan sebagai tanaman hias. Selain memiliki warna daun yang menarik, tahukah kalian jika tanaman ini dapat mengobati beberapa gangguan pada tubuh? Salah satunya dapat mengobati batuk berdahak, bahkan batuk sampai berdarah pun dapat disembuhkan dengan tanaman andong ini. Dan di video kali ini, saya akan membagikan informasi dan cara pembuatannya. Jadi, simak terus video ini. Namun, sebelum kalian melanjutkan menonton video ini, bagi kalian yang belum mensubscribe channel ini, silahkan subscribe terlebih dahulu. Dan jangan lupa aktifkan tombol lonceng di sampingnya, agar kalian tidak ketinggalan update video terbaru dari kami. Oke guys, khasiat tanaman andong atau hanjuang ini sudah tidak perlu dipertanyakan lagi. Karena tanaman ini sudah banyak diteliti oleh beberapa ilmuwan. Tanaman andong mempunyai khas yaitu berbentuk lancet dan berukuran agak besar dengan warna hijau kemerahan atau berwarna hijau muda. Dan salah satu manfaat dari andong atau hanjuang ini dapat menyembuhkan batuk yang sampai berdarah sekalipun. Tanaman ini memiliki sifat sebagai antibakteri, antikoagulan, dan antiproliferatif. Langkah pertama yang harus kalian lakukan, siapkan 3 lembar daun andong. Sebelumnya, cucilah terlebih dahulu. Lalu, siapkan air kurang lebih 2 gelas. Lalu rebus daun andong hingga mendidih dan menyusut menjadi 1 gelas. Setelah itu, pindahkan ke dalam wadah yang lain. Sekarang ramuan ini siap untuk kita konsumsi. Minumlah 1 kali dalam sehari dan minum setelah makan. Hemoptisis atau batuk berdarah adalah batuk berdahak yang mengandung darah. Batuk berdarah merupakan tanda adanya kerusakan pembuluh darah yang berada di sekitar saluran pernapasan. Munculnya gejala ini bisa menjadi tanda dari gangguan saluran pernapasan yang bisa bersifat serius dan memerlukan penanganan. Salah satu gangguan pada tubuh yang dapat menyebabkan batuk berdarah ialah TBC. Dan salah satu cara mengobatinya dengan mengkonsumsi tanaman andong atau hanjuang ini. Khasiat dari daun andong memang tidak banyak diketahui masyarakat luas. Masyarakat zaman dulu kerap memanfaatkan daun andong ini sebagai alternatif pengobatan alami untuk mengobati batuk berdahak. Itulah informasi yang dapat saya bagikan. Semoga video ini bermanfaat untuk kalian. Jangan lupa like, komen, dan share video ini.